Lukuni kok nai tong nai kapani takuk tibu kusong ang nron loge hain hoi dike molsam phai sok bajak ora thik chini molsam para thum para bo ar jaga teuyo hor cheng mani nron ang phunuk nai lukuni kok chai tong ma bai ang tini phai sok phai ka thum kami bo kila andani bisingo khop janai kila adi blok thik ang tabok broni kami bai belai kesal egon lama जों tabok phai sok phaika o tui sabo belai kusuk ayang ani background nui man khana yang bolong jeng te ongkhore phai mani tabok thik jagan sok phaika o location o tui horjeng mani o tuio baika horjeng tabok sini takuro bai jeng kok salinai bisi besek engka or horjeng mani abno tui kisa kok salinai abni pore naro jeng phurungnai horjeng mani nge phaligari takuk song yang kisa phaligari no kisa kok salgana bor jaga horjeng Horjeng mana bah mau was menjaga mau horjeng ta. Or horjeng na mane o tabok tei bulbulung tong na nai di cameraman nang koi nai yang tei bulbulung tongo abo thik o kesaro o banok or kai khangke or jaga hok tra phanangei hor lago kisi jengkha abo or khalilia naron pununa bagai yang bebak kaijak yang kai bisa kai kena 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 khan kai kha acha mo kisa songrar di ingko tabok bulbulung tongo jeng tabok naron phurungnai hor acha takuk nini mung sagar di poila Muni molsom na or jaga ba naron thum kami ni je o tui slungo bisi beseng khana or hor mani mane or jaga je mane ungmani ta boto chung mana bah jengsa asaya kho asa khana o ene mane ko wan jisi maro or phai ka bro phai kha or phanu phai kana phai kha te ro le phai ka te ro bo phai kha phanu phai da phika nai mun phai kha ta bro ai phika na ingke nok sa asa kho chini na thakur songni amol jimi or jaga ungmani na ingke tabok no kobongma bai phai de nai sama ba phai lekha ang nui phai no real no ang nung nai tabok nge jeng tabok sar khalisin bile no ke hor mujung laisi to tabok nung nai hor jeng mani go tabok hor mujung tongo go nui man khana kaban takuk tei biksong or jaga hor jeng mani iko mo gas pura gas iko mo do ayang bo mo nang ngida mo prol ai thir thibuk ngo yang thung wa kaijak wa sung ngo thung ko mai nu ngo ei na ka belai wana singsa kapan takuk sei ko breaking news tinin poila ang ani live ang ngui phaika sak bai thang mokol bai thang nukha tei hor jeng mani ang age khnamani bini khukte tei hor jeng mani tini ka ang soi no kubi no sini takuk songni kami wa thum paro phaibai ang nui phaika thum kami wa belai tei slung belai kuthuk jaba jeng tabak ayang mujung bai khasar khan wasung tabak yang mujung nai ayang tei belai kuthuk ayang bo do mujung di iko engko hor bajai tong hor engko bebak hor bajai tong yang bo engko thung bebak jengai tong gang kantorang nadi nui man khana engko mo hor mle na iko nadi belai wana ma singsa norak phai nai phidi ang location sanai te hai kila andani bising khop janai thum kami bo belai kesal thum para bai pron para bai je orat jeng phali mani 1 घन्टा lama ang tau phai sok phaika numun nukha mokol bai thang bai belai kiribo ma hai ko wana belai wana ma singsa tabote kaisa mujung phinai yang bebak jeng yang jengui tongo yang kisa phunuk di yang jengui tong khotai sing poila mujung mani engko marok thung jeng nai morong kong engko do yang phunuk di yang te kaisa phrang tongo engko mo butak mujung tong engko do hok tra kisa kati khadi gas ganang gas ada do mo jengui tongo gas jengui tongo yang botong bele na do yang menu seng phinai yang phurung phinai
gõ sưng khả gõ sưng khả gõ Tang ti na bu. hor kasai tung hor kasai tung gõ hor ngi tung gõ bising hor tung tung gang sưng ngi tung gõ chung phai này gõ hogolum gõ bising hor tung sưng này gas bele truk phai này ta Oi te nang hi. gõ belai wasung kolong khe gas kasaya omai ta wasung barang kha hai gas মানে ফান ngota bani tebo power ngota ge wasung kolong bagai hor ka samai ngai tong amo ke chengai tong o tawa amo kutuk tomani o hawa amo hor ko pa pri amo hor jing bule tungui tong ta ya khamui kis khamnai amo rok bebak gas bule na ngota bo ngomorok wasung kolong ge asuk ka safai me ta gas age tese gas tomani tabak u wan jisi jok phai ka ba gas kom ka ban bagai kisa hor kasan tu kata yang ka chengai tong nya ro ta sing puila mo khai man ga tabok chengai tong ka omo ke orang perang man de orang ni na pa omno u wasuna phi khang ge hor de kasano kisa phi nya la kisa truk ke hala bese hor chung na di o ma go o ma belai mana ma singsa hor si kasa hor o wasung no sokko khang ge hor kasa o ma asuk gas ganang tolabo engke Tok nang bu hal na. om besang ni bilna besang di arni hor nas nai hor tung le ya rok tung go sing khap le belai mana ma singsa ang nui phai kha mokol bai thang sak bai thang kubui na tei hor chung mani wasung songkhang ke or jaga o tei bulbulma jaga wasung thik o tei bulbulma jaga wa thik kema mayo nai wasung no hake gas kabu wasung kolok ngkhang ke gas phayong sa kawa tei sa bara khain nango hake se hor chung ke nui man khana tei bo brok khainai tei bo kaifi nai ke nai tung di nok phailai di lukon kok bising tei no ang punukha punukha hor chung mani real de na kubui de na fake de norok chini lukuni kaun bising tei channel bising tei norok nuin man khana norok phaidi na phaini phidi belai abo jaga munai thothok yang saka pura yang ani pura tisnu ekdom kuju hathai hapung tek ekdom jeng tei kuthuk tabok ekdom kejarma jaraba pelai kuthuk bolong or jaga ang phai sok phai ka tini phung ang ata bongkhar mani tabok thik 12 baji kha ang phungni ata ongkhor mani poini mai chabai kheno ang ongkhor man nokni tabok phai sok phai ka ro 12 thik jeng ta 12 tabo 12 tamani jawra jeng tabok nono o horti hor jeng mani mangphuri nono phungui tongo lukrono belai bana ma singsa jeng tabok hor mujeng bai kha nono phulukha jeng tabok kisa ayang saka digi jeng aromoi mai chalaisnai hake sari ko nono phunonai ke jotono hambai kulumkha